Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 1 pan 13. Jesu in Kha Siangtho tawh kidimin Jordan gun pan ciah kik a, Kha Siangtho in gamlakah a paipih hi. Tua lai-ah dawimangpa ze-etna ni 40 sung tawntung a thuak hi. Tua hun sung khempeuh Jesu in an ne lo a, tua nite a bei khit ciangin a gil a kial mahmah hi. Dawimangpa in Jesu kiangah, "Nangmah in Pasian Tapa na hih leh hih suang khomun suaksak in," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Mihingte an bek tawh nungta lo hi, ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi," a ci hi. Tua khit ciangin dawimangpa in mualsang tungah amah paipih to a, leitunga om kumpi gamte khempeuh thakhat sungin a lak hi. Ama kiangah, "Keimah in hihte khempeuh tunga thuneihna le minthanna khempeuh nang kong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh hihte khempeuh kei hong kipia zo a, ka piak nop peuh ka pia hi. Tua ahih manin kei hong bia lecin hihte khempeuh nangma aa hi ding hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Na Topa Pasian na bia ding hi. Ama na bek na sem ding hi, ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi," ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin dawimangpa in Jerusalem ah amah paipihin biakinnpi khum dawnah koih a, "Nangmah in Pasian Tapa na hih leh nang le nang kikiasuksak in. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, 'Nang hong kem dingin vantung mite thu kipia khin ahih manin na khe suang tawh na tahkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong domto ding uh hi,' ci-in kigelh hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Topa na Pasian na ze-et kei in kici hi," ci-in a dawng hi. Dawimangpa in hih ze-etna teng khempeuh a man khit ciangin hun hoih a um kik mateng ama kiang pan a paikhia hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna um ta hen.